Hello guys, apna log khokolo ke mod YouTube channel aur bolbo chhoga tum jana isu. Aaj yami kuthe family silong goye isu. Bato mana mi silong otasu. So yami aaj siman paro silong or place visit kuri. So apna log ke video to enjoy kuri bo. Aur video to log long hobo pare kuthe ke mod duta tinta part pona video to upload kuri. Log apna log ke video to enjoy kuri thaki bo. Bato mana mi aahi palu bora pani viewpoint. Itu sao kiman eta dunia kuri kiman eta dunia eta view apnu loge comment kori bo kenu kwa lagi se view tu sai kini comment kori bo hal lagi sina bea lagi se mur karan tu bhut dunia lagi se bhut hal lagi se sao apnar eno kwa fast food dot apnar huru huru dukan asile kintu bortoman nai kio nai na janu aji prothom baror babe mak silongot furabo loi aihisu tong loge ghorote khodai boi thake tar karone aji lok silong furabo loi aihisu ejon mor ma logot ase mor wife deuta nahile দেউতা ঘৰ ৰখিবৰ বাবে থৈ আহিছো ইয়াক নেক্সট টাইম লৈ আহিম সো আৰু এখন গাড়ী আছে আমাৰ গাড়ীখন আহি আছে পিছত মোৰ খাহুমাহতৰ গাড়ীখন পিছত আছে সো কিমান এটা ধুনিয়া পৰিবেশ আৰু ন খাসাৰ পিনে খেউজা পৰিবেশ ঠাণ্ডা ঠাণ্ডা বৰ্তমান আমি শিলংৰ চেৰাপুঞ্জীৰ ৰাস্তাৰ মাজত আমি চাহ খাই আছো চাহৰ মজা লৈ আছো এই রাস্তার মাঝত আমি গাড়ি রখাই ধুনিয়া এটা পরিবেশৰ মাঝত আমি চা খাই আছো সাউক মনক দেখুৱাই আছো সারিউপিনি পাহাৰ তাৰে মাঝত আমাৰ গুটি ফেমিলি আমাৰ সাহৰ এনজয় লৈ আছে গৰম গৰম সাহৰ এনজয় লৈ আছে ঠাণ্ডা ঠাণ্ডা বতৰত গৰম গৰম সাহৰ এনজয় কৰি আছো আমি সাউক কিমান এটা ভাল এটা দিন বুলি ক'ব লাগিব আজি আমি গুটি ফেমিলি একেলগে আছো কিমান এটা ধুনিয়া এটা পরিবেশত চা খাই আছো এনেকুৱা দিন সদায় নাহে লাইফত সো আপোনালোকে ভিডিওটো এনজয় কৰি থাকিব আমি সাহৰ জুতিটো লৈ লওঁ তাৰপিছত আমি লাইকে উলাই যাওঁ ইয়াৰ পৰা আৰু বহুত জাগা যাব আছে সো আপোনালোকে ভিডিওটো ভাল লাগিলে শেয়াৰ কৰি দিব আৰু লাইক কৰিব নাপৰিব বৰ্তমান মই আছো ওয়াকাবা ৱাটাৰফলত কিন্তু কুঁৱলীৰ বাবে একো ৱাটাৰফল দেখা নাযায় বহুত কুঁৱলী পৰি আছে গতিকে একো ৱাটাৰফল দেখা নাযায় এইটো আপোনালোকে যি দেখা পাই আছে অলপ অলপমান পানী বৈ গৈ আছে খালি বৰ্তমান এইটোহে দেখা পাই আছো কিন্তু বাকী আৰু একো ৱাটাৰফল দেখা পোৱা নাযায় বহুত কুঁৱলী আছে চ' ইয়াৰ পৰা লাহেকৈ ওলাই যাওঁ আৰু আমিও Till my shadow turns to sun rays and বর্তমান আমি গৈ আছো এটা গুফা চাবলৈ পাহাৰৰ মাজত এটা ধুনীয়া এটা গুফা আছে তাত গৈ আছো আমি তাত চাবলৈ চাওক কেনেকৈ আপোনাৰ মাটি খুৱাই লৈ গৈছে আপোনাৰ গোটেই পাথৰ মাটি একেলগ কৰি পানীয়ে গোটেই খুৱাই লৈ গৈছে কি ডেঞ্জাৰ এটা পৰিৱেশ ক'ত কেতিয়া কি হৈ যায় নাজানো চাওকচোন ইমান এটা ডেঞ্জাৰ পৰিৱেশ ন গোটেই আপোনাৰ খুৱাই লৈ গৈছে মাটি পাথৰ গোটেই এয়া আপোনাৰ টিকেট কাউণ্টাৰ ইয়াতে আপোনালোকে টিকেট লৈ ল'ব 50 rupees per person and 10 rupees all children বিলাকত সো আমি এনেকৈ খোজকাঢ়ি গৈ আছো ধুনীয়া এটা পাহাৰৰ মাজেদি জংঘলৰ মাজেদি এটা ধুনীয়া এটা ৰাস্তা বনাই থৈ দিছে ৰাস্তাই ৰাস্তাই আমি খোজকাঢ়ি গৈ আছো সো আপোনালোকে ভিডিঅ'টো চাই থাকিব চাওঁ তাতে কি আছে কি নাই আপোনালোকক কি কৈ আছো অলপ পিছত গৈ পাই বৰ্তমানটো আমি পোৱাই নাই আৰু খোজকাঢ়ি আহি আছোঁ বৰ্তমান যাই আছোঁ বহি আছোঁ নিশ্চয় কোনো 1 কিলোমিটাৰ হ'ব চাগে উপালৈ ইমান টল মানে একো দেখা নাযায় ইয়াৰ পৰা অলপ ডেঞ্জাৰ অলপ ৰিক্স জেগা এইবিলাক কিন্তু আহিছোঁ যেতিয়া চাইছোঁ আহি পালোঁ কেফেত এয়া ৱে টু কেফে লিখা আছে গুৱাহাটীত যাম অলপ পিছত বহুত ভাগৰ লাগিল 1 কিলোমিটাৰমান খোজকাঢ়ি আহিলোঁ মেইন আপোনাৰ টিকেট কাউণ্টাৰৰ পৰা বহুত দূৰ আৰু না এই গুৱাহাটীলৈকে সো তেনেহ'লে বোলক ভিতৰলৈ যাওঁ এয়া পূৰা চেলফি টেলফি তুলি আছে ফেচবুকত পোষ্ট দিবৰ বাবে ইনষ্টাগ্ৰামত ফটো দিবৰ বাবে
So ini kue pani puri ase. Bolo kapan lo kau bidoro lo jauh. Tufatu bidoro ki ase kini saya lo anjir ibar. Saksun kena kue pani puri ase lo lo ke. Tupal tupal ke. Baisan jadi kue puri tamne sesar borbat. Tuh baca chance nai. Bolo bidoro lo kau main jauh anjir. Ki ase kini saya lo. Kiman long distance tana. Mutu poi lagi ase, iman khawok noe noka gufar bitro kumua, montu poi lagi take kibata hoboni kibata hoboni kibuli, tetapi khawok kuri humaisu apna lokor babe, apna lokok dikhuam buli khawok kuri humaisu, so apna loke video di enjoy kuri bo, aro please please subscribe kuri dibo channel tu ji hokol friends e mor youtube channel bodo friends tu subscribe korona ebar subscribe kuri dibo, aro lok bundul lokot share korok video tu, aro komen kuri dibo, phal lagi sena bea lagi se, komen kuri le phal lagi. अपना भितर धुनिया के माजे माजे अपना लाइट दी थई दि আছে जेन आमी धुनिया के व्यू टु साबो पारु केनो कोई जे होल ए कैफे टु असुरित एटा ना इमान डांगोर एटा कैफे सो ভাল লাগিল চাই ভয়ও লাগিল চাই ইমান বেয়া লাগা নাই ভালো লাগিল আপোনালোকে ভিজিট কৰিব পাৰে সো তেনলে আমি গৈ থাকো বলক চালু গুটেখিনি ভাল লাগিল ভয়ও লাগিল সো আপোনালোকে ভিজিট কৰিব পাৰে সো আমি গৈ থাকো ইয়াৰ পৰা বেছি দূৰ নহয় আৰু So, apa lo ke komen tuh jono itu bu kenapa lagi sih? Video tuh share kuri di bu, aru please please channel tuh subscribe kuri di bu. So, kami mulai jauh ya pura. Tapi boy laga puri pekaran na, boy lagi thake, picture tuh kumal le. So, mori man khawok no hoy, mori kulitnya tuh alok kuru, takarnya boy lagi thake. So, saya ilu hal lagil. Saya kini, so apna loge aibo pare, ekbar bitoro khumai sabo pare phal lage, phal tu lage, kintu tamne bhoyo lage, phalor logot tamne beyao ase, so amiyo ya pare ulai goi thaku lahe lahe ke, bahut time ho hoi gol, sera punji aisu burukhun napam hoboi nuare, kitia yate kitia road kitia burukhun hoboi nuari, kitia road thakile kitia olo pisote burukhun didibo, so gutike logot apna sati bar raincoat lagibo yalna. Sao ki dunia burukun dia se, aru ami kiri-kiri burukun or moja lo yesu, ki dunia ada puri pe. So video tu saya kini kalau kile komen tu jono dibo, aru halal kile video tu like aru share kuri bo na pori bo, aru jih kalau friends se mau YouTube channel tu subscribe koran ay subscribe kuri dibo. So aji lo iman ote, aku next video lo pam, apno lo fokus lo ke, bye bye.